tatıw-tátti súyip óskenbiz. Bir sınıptan bir sınıpqa birge kóshkenbiz. Túlep ushıp sol mektepten jan-jaqqa ketip, 20 jılda kelemiz dep wádeleskenbiz. Sodan beri 20 jıl waqıt ótkendey, ótip ketti-aw 20 jaz, 20 kóktemde. Tay-qulınday tebisip birge oqıǵan, endi mine kezdestik qayta mektepte. Sodan beri 20 jıl waqıt ótkendey, ótip ketti-aw 20 jaz, 20 kóktemde. Tay-qulınday tebisip birge oqıǵan, endi mine kezdestik qayta mektepte. Eske alısıp áńgime qıp bala kúnderdi, klass bolıp qıdırǵan aylı túnderdi. Biriń ana, biriń áke bolǵandarıńmen, júzlerińde áli tur balalıq belgi. Sodan beri 20 jıl waqıt ótkendey, ótip ketti-aw 20 jaz, 20 kóktemde. Tay-qulınday tebisip birge oqıǵan, endi mine kezdestik qayta mektepte. Sodan beri 20 jıl waqıt ótkendey, ótip ketti-aw 20 jaz, 20 kóktemde. Tay-qulınday tebisip birge oqıǵan, endi mine kezdestik qayta mektepte. Key doslar joq ortamızda, siyrek aramız. Alla isine biz qalay kiná taǵamız? Qatarımız azaymay birge bolayıq. Aman bolsın jan doslarım, bala-shaǵamız. Sodan beri 20 jıl waqıt ótkendey, ótip ketti-aw 20 jaz, 20 kóktemde. Tay-qulınday tebisip birge oqıǵan, endi mine kezdestik qayta mektepte. Sodan beri 20 jıl waqıt ótkendey, ótip ketti-aw 20 jaz, 20 kóktemde. Tay-qulınday tebisip birge oqıǵan, endi mine kezdestik qayta mektepte. Bir dostım bar, esletedi balalıqtı. Bir dostım bar, úyretedi danalıqtı. Kóriskende ótken kúnnen sóz aytamız. Saǵıntırdı, saǵıntırar balalıqtı. Bir dostım bar, esletedi balalıqtı. Bir dostım bar, úyretedi danalıqtı. Kóriskende ótken kúnnen sóz aytamız. Saǵındırdı, saǵındırdı balalıqtı. Hey, dostım, dostım, saǵındırdı, saǵındırdı balalıqtı. Hey, dostım, dostım, saǵındırdı, saǵındırdı. Doslardan kele almay júr. Bir dostım bar, elge sálem bere almay júr. Hár bir insan tuwǵan jerin saǵınadı. Tuwısqannan bir xabarın ala almay júr. Hey, dostım, dostım, saǵındırdı, saǵındırdı balalıqtı. Hey, dostım, dostım, saǵındırdı, saǵındırdı balalıqtı. Tartsa daǵı bul táǵdirdiń zil shanasın, insan bilmes ómiriniń óz shamasın. Dúnya, dúnya deyip tınbay júgiredi, umıtadı geyde ata hám anasın. Tartsa daǵı bul táǵdirdiń zil shanasın, insan bilmes ómiriniń óz shamasın. Dúnya, dúnya deyip tınbay júgiredi, umıtadı geyde ata hám anasın. Hey, dostım, dostım, saǵındırdı, saǵındırdı balalıqtı. Hey, dostım, dostım, saǵındırdı, saǵındırdı balalıqtı. Saǵındırdı, saǵındırdı balalıqtı. Mine, assalawma áleykum, Beskóre elatı. Tuwılıp ósken jerimiz, mine, búgin 11-klass pitkeriwshileri. Qalasańız qalmasın. Qudayım mına bizge uqsap 20 jıllıqta da, 10 jıllıqta da, odan hám joqarı nelerdi kire bergeysiz bizler uqsap jıynalıp. Yaǵnıy, mına hámmemiz bir oylaǵan niyetlerimizge jete bergeysiz. Qudayım, hámmemiz universitetke kirip ketkeysiz usı ne menen, qádemlerimiz benen. Al, ol kóp degen gáptiń, endi qısqa sóylep kiyatırıp, endi sóyley bersek sóz kóp, qısqa qıladı. Assalawma áleykum, Beskóre elatı, 30-mektep jámááti, pitkeriwshileri, pitkerip ketkenleri, Beskóre xalqı. Bizler, osıdan 20 jıl burın usı mektepte qarlıǵash bolıp ushıp edik, bul jerge házir kelip otırmız. Alla buyırsa, usı 50 jılǵa gezlesiw bárimizge nesip etsin. Sonda oqıǵan mektepte ustazlarımız bar, burınǵı, burınǵı ózi. Bárine alǵısımız sheksiz. Usı ómirde oqısaq ta, aman boldı dep te ayta almaymız, jaqsı boldı dep ayta almaymız. Bárimizge raxmet, bárimiz óz ornımızdı taptıq, usı mekteptiń arqasınan bilim aldıq, el tanıdıq. Ustazlarǵa mıń alǵıs. Jasay bersin ustazlar. Mine, bul búgin mına keliwimiz sebebi múnásibeti menen mına mektepke podarka ákeldik, kishigirim bolsa da. Jaqsılap tapsırıń. Shashıwdı shashıń. Shashıwımız keledi, azǵantay endi tartıw berip ketemiz, ruxsat etse. Shashsaq. 20 jıllıqtıń atınan. Quday sıylasın, sıylap kelip atırsız. Qudayım Alla ómir bersin, usınday bolıp júrgendey densawlıq bersin bárimizge. Hesh qáste bolmań, jaman kúnleriń bolmasın. Baxıtlı bolıńız, sıylap kelgenlerińizge raxmet. Bayaǵı birinshi klassta oqıǵan waqıtlarımdı eslep otırsam, balalarıńız bir kishkentay, bir biyǵubar balalıqta júrgen edim men. Házir minekey, eseyip sizler balalı-shaǵalı bolıp atırsızlar. Geybirewlerińizdiń balalarıńız pitirip atırıptı, qızlarıńızdı uzatıp atırsızlar. Usınday jaqsı islerge jetkergen Allama shúkir. Allaǵa shúkirlik etip, saw-salamat bolǵaysızlar. Qudayım óngeysizler, óskeysizler, hesh jamanlıq kórmegeysizler. Mına ustazıńa bergen sálem Alla taala aldında qabıl bolsın. Qudayım meni sıylap kelgen bolsańız, Alla taala sizlerdi de sıylaǵay. Usınday meniń jasıma, meniń erisip atırǵan usınday mártebelerime, Qudayım sizler hám oynap kúlip jetisip, jaslarǵa bir bir kóp alǵanday bolıp jetiskeysiz. Júrgen jerimde maqtanıp júremen, mınanday oqıwshılarım bar, mınanday meniń oqıwshım dep aytqan bir jaqsı boladı eken da, kórseń, bir jaqsı jetiskenler bolıp shıǵıp atırsa, meni oqıtqan oqıwshım edi dep qoyasız. Birew tıńlasa da, birew kúlip atırsa da aytamız, aytshı, aytshı. Men oqıtqanman ǵoy bayaǵı. Qudayım, áytewir, Alla taalanıń bir bergen bizge nesi shıǵar, ziyneti shıǵar, usınday ziynetlerge, jaqsılıqlarǵa sizler hám jetise bergeysizler. Óngeysiz, óskeysiz, hesh jamanlıq kórmegeysiz, turmısta súrnikpegeysizler, balalardıń qızıqların kórip, solar menen baxıtlı jasaǵaysızlar. Biyik-biyik mártebelerge densawlıqları menen jete bergeysizler. Ustazlarıńızdıń aldında kúlip oynap júriw hámmeńizge buyıra bersin. Sizlerdiń qızıqlarıńızdı kóriw bizge de buyırsın. Áwmin. Raxmet. Húrmetli, húrmetli, endi oqıwshılarım dep aytsam, hámmemiz kúlip jiberemiz. Oqıwshılarım desem de, minekey, 30 jıl ótken eken aradan. Sol 30 jıl endi dep qarap tursańızlar, bir adamnıń ómiri dep aytamız bizler. Sol 86-jılı mektep, taza mektep ashıldı. Sol taza mektepke birinshi bolıp qádem basıp keldik. Birinshi qádem basıp keldik. Mına Arzıgúl Qosjanova, hámmemiz usı mektepke taza bolıp keldik. Birinshi jańaǵı miynet jolımızdı usımannan basladıq. Keler-kelmesten Qurbangúl apa Ruzunova degen direktorımız boldı. O apay bar shıǵar, ya? Sol apayımızdıń waqtında hámmemiz birge keldik. Birinshi taza mektep, keler-kelmesten 10-klasstıń birinshi qarlıǵashların bizlerge berdi, maǵan berdi. Sonıń menen jeti qız, jeti ul balanı, áytewir, klass basshısı boldım, pitkertip shıqtım. Minekey, endi 30 jıldan keyin ótip atır, minekey, ekinshi qarlıǵashım bolasızlar sizler. Al, ne deymiz, mına mirát etip shaqırıp, usınday 30 jıldan keyin ótken ómir qanday boladı? Ustazı joq adam dep ayta almaymız da, hámme waqıt ustaz boladı. Hár bir adamnıń ustazı boladı. Ustaz bul hám oqıwdı, hám tárbiyalıqtı úyretetuǵın, turmıstı úyretetuǵın ustaz boladı. Sol ne qılaymiz, búgingi berip atırǵan bayramlarıńız qutlı bolsın. Búgin 25-may, hámme jerde sońǵı qońıraw bolıp atır. Sol sońǵı qońırawlarıńız qutlı bolıp, minekey, hámmeńiz hám endi aytpay-aq qoyayın, ul perzent ósirip atırsızlar. Sanamay-aq qoyayıq dep atırmız da, kóbeye bersin. Mine, sizler hám jetisip keldińizler, Quda qálese, erteń ul-qızlarıńızdı turmısqa berip, úylendirip balalarıńızdıń. Endi bizler aqlıq súyip atırmız, sol dárejege jetkere bersin. Mine, Almagúl apa da jaqsı tilek ayttı. Sol hámmesi de qabıl bolsın. Semyalarıńızda amanshılıq bolsın, jumıslarıńızda tabıs bolsın. Uldı uyaǵa, qızdı qıyaǵa, solardıń bir qızıqların kóriw hámmege de násip qılsın. Endi aldınan ketken neler bolsa, áytewir, jatqan jerleri jaylı bolsın, olar hám bir basların kóterip, netip atırǵan shıǵar, házir kimde ne ekenin házir onsha bilmey atırman. Al, úylerińiz amanshılıq bolsın. Mına ómir jolın baslap atırsızlar, endi bizler endi keldik, aqlıq súyip atırmız, sol dárejege sizler hám jete beriń. Awa, úylerińizde amanshılıq bolsın, ul-qızlarıńızdıń qızıqların kóriw hámmege de násip qılsın. Al, men aytarım sol. Ele aytatuǵın nelerim kóp edi da. Mına ishtegi dárt shıqpay atır ele. Mına jerde basıp ótken jollarım bar. Awa, usı mektepti, áytewir, mektep dárejesine alıp kelgen Almagúl apa, Qurbangúl apa, biyshara tiye bersin, Jańabergen aǵa, Arzıgúl, mine, Arzıgúl menen sonsha jıl islestik, keyinde direktor shkolı boldı. Aytbaeva Zoya zavuch boldı. Birge oqıdım Aytbaeva Zoya menen. Awa, usı mektepke keldik, taza mektep ashılǵan jılı. Tak, Qaraqalpaqta ózi úsh mektep boldı. úsh mektep tipovoy delinedi. Bul tipovoy mektep broilerniy fabrikada ashıldı, birinshi bolıp, ekinshi bolıp Taqıyatas qalasında ashıldı, úshinshi bolıp Qaraózek rayonında ashıldı. Bunday tipovoy mektep qaraqalpaq boyınsha joq edi. Tek úsh mektep bar edi. Hár bir muǵallimler óziniń kabineti, hár bir kabinette dem alıp, óziniń, endi mına kabinetler de bar, отдельно, ya? Sonda muǵallim otırıp, shayın iship, ya, obedtiń waqtında tayarlanatuǵın bolsa, keshke deyin, túngi saat 10ǵa deyin tayarlanıp qaytatın edi. Rasın aytayın. Sizlerge de muǵallimler bar bolsa, sol muǵallimler 10da qaytıń, yaqshı ma? Ana, er muǵallimler yaqshı qaytadı. Ana, qız balalarǵa aytıp ketesizler, men tayarlıqtaman, tayarlanaman dep. Házir, mısalı, hámmesinde ul-qızlar bar, ya? Tayarlıqqa jiberesizler. Tuwrı ma? Áne, muǵallim degen bul miynet, jańaǵı ilim iyne menen qudıq qazǵanday deydi. Solardıń miynetin kórip bolǵannan keyin, mine, endi hámmemiz hám sol ráhátin kórip atırmız solardıń, ne? Sol miynettiń arqasında. Miynet bolmasa, hesh kim áne jerge barıp jatıp dem al desem, olar bir ne boladı da. Al, raxmet, mına mirát etip atırǵanlarıńızǵa, sizlerdiń xızmette bolǵan. Al, Al, húrmetli oqıwshılarım, 20 jıllıq, 30 jıllıq, minekey. Hár zamatta kóz jumǵansha ótip ketti, ya? Qarap tursań, keshe mektep partasında ańsız bolıp, hesh bir háripti bilmey kelgen oqıwshılar ján-jaqqa qarasıp otırǵan, minekey, apańız Almagúl apa ustazımız biziń sizlerge bilim berdi. Ózim hayran qalıp otırıppız, balalarım sonday dárejede bolıp ketkenine. Minekey, qarasaq, házir bizlerdiń izimizdi quwıp, bala-shaǵalı bolıp, ullardıń, qızlardıń. Kel, kel. Otır, eki bala. Mına qaysı qız? Allamuratova, ol Muhabbat. Tuwrı ma? Ele de tazalıq qoy, ya? Tazalıqtıń isi bar ǵoy ózi. Bolsa, kele ǵoy, balasımay. Qalay, densawlıq jaqsı ma? Aman-saw keldiń be, balalarıń saw ma? Qızlarıń aman ba? Qádemiń qutlı bolsın. Minekey, sol hár zamanda 20 jıllap, 30 jıllap ótip ketti, minekey. Qarap tursań, qarap kóz toymaytınday qızlar, jigitler bolǵansız. Ul-qızlarıńız aldıńızda Quday aman bolǵay, iyelegen kásiplerińiz máńgi bolǵay, solardıń nanı qalıń bolsın, aldımızda aman júrgeysizler. Sol elimizge jaqsı xızmet etip, keleshekte minekey ósip atqan ul-qızlarıńız bar ǵoy, sol ul-qızlarıńız Qudayım ózlerińizden hám zıyada bolıp ketkey, mártebeleri bálent bolsın, ırısqı-nesiybesi mol bolsın. Sol ózlerińiz oqımay qalǵan bolsańız, solardı oqıtıń. Meniń taǵı bir aytajaǵım. Solar erteń keleshekte bir ádiwli azamat, bir jaqsı qız bolsa, jetisse, kórkeyip, qarasa kóziń toymaytuǵınday dárejede bolsın. Nege mına usı jerden, jaqın jerden bilemen. Muxyaddin qaptalında, usı jerde jumısta. Ana Qudaydıń bergen qızı bıltır grantqa oqıwǵa kirdi. Qızı. Mektebimizdiń maqtanıshı edi, dedim, jaqsı. Endi bıyıl balası pitirip atır, Qudayǵa shúkir. Apasınıń jolın berip, ol da kirip ketsin. Áne, men aytaman, seniń kim ekenińdi, hesh kim, kim ekenińdi de, kim ekenińdi dálilleytin perzentleriń keleshekte de. Mısalǵa, men házir dúziw terek eksem, dúziw bolıp shıǵadı, qıysıq terek eksem, qıysayıp shıǵadı. Sol dúziw terek ekkenmen dep oylasańız, balalarıńızdı dúziwlikke jetkerseńiz, ádiwlikke, ánekey, bir jaqsı áke, jaqsı ana bolasızlar. Sol balalarıńız aldıńızda aman bolsın, kózińizdiń quwanıshı sol. Ata-anańız hámiyshe aldıńızda aman bolsın, biraq degen menen perzenti onnan hám beter zıyada da. Qudayım solardıń bir qızıǵın kórip sizlerge nesip etsin. Mına mektebim dep kelip atsız, oybawıńızdı úzip. Raxmet, kewillerińizge bersin. Barlıǵıńız áytewir keleshekte jaqsı adam bolıp, haj saparlarına barıp, zıyaratlarına barıw nesip etsin. Mına ustazlardı húrmetlep atsız. Qudayım, sonday húrmetke ózlerińiz hám bólengeysiz. Oynap kúlip aldımızda júrgeysiz. Keshegi mına 30 jıllıqlarda balalardıń dalada Almagúl apaǵa kúlip atırıp maǵan. Sırtqa shıǵarıp jiberseń boldı, ana kran ústine dógerek qurıp qoyıptı da, júgirip baradı da, qanat sonda asıladı da, dep, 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 dep turadı da, ústine gúmpe taǵıladı. Sóytip jılap ketip turadı. Kóylegin juwıp, juwıp, sıǵıp, jayıp qoyaman. Mayka menen otıradı da, qaytasıń kelip qaytadı. Onı dárixana uratuǵın eken. Sonday bir elesletip atırmız ba balalardıń nesin. Jumaniyaz degen jigit bar edi, uyıqlap qaladı, qashan qarasań. Úyine baraman. Jumaniyazdı, Timur degen jigit bar eken. Dep qoysań dep turadı, dep qoysań dep turadı, jáne uyıqlap qaladı, sonnan keyin al jetelep alıp kelemen. Qattı kúydirdi, ya? Endi kishkentay waqıtta bola beredi. Miywesi. Muǵallimniń miywesin, jemisin jew degen 30 jıldan qattı boladı. Biraq biz baslıǵımızdan sóz bermedik ǵoy. Ey, mennen qızım sorap atır-aw, mına. Nigara qızım sorap atır. Papası kelip tur deymen. Bala shaqalı papasınan kelgen. Sonday, endi men sózim aytayın turǵan zatlardı umıtıp qaldım ǵoy. Mine, usı mektebimdi, ıqlasımız, Ayaz ata, mektep, aylanıp kórgen shıǵarsız. Awa, qartayǵanda táǵdirdiń taqazası menen deydi, áytewir. Usınday lawazımlar hám payda bolıp qaldı, islep atırmız. Pensiyanı qashshanlar pensiyaǵa shıǵıp edim, sonda da islep atırmız, áytewir. Jolımdı berse bersin balalarımızǵa, eń kemisi direktor bolsın, basqa ne aytayın? Aman bolıń, aldımızda aman júriń. Solardıń arqasında usı dárejege jettik bárimiz. Demde 20 jıl ustazlar sol bergen bilimler ushın raxmet. Alla janında densawlıǵıńız bekkem bolsın. Qoy, ele, áytewir, 30 jıllıqta, 40 jıllıqta kórise bereyik. Nege mamanlarǵa, ustazlarǵa tárbiya berdińiz. Alla hám úyrettińiz bizlerge. Hámmemiz Qudayǵa shúkir, jaqsı, sizlerge mıń-mıń raxmet. Hámmemizdiń atımızdan. Endi sol tárbiyańızdıń arqasında usı Qudayǵa shúkir, usı dárejege jettik bárimiz de. Sizlerge kóp-kóp raxmet. Sizlerge de raxmet, qaralar. Kóp-kóp raxmet. Mıń-mıń raxmet. 30 mekteptiń muǵallimleri, ustazları. Usı bizlerge bergen tálim-tárbiyańız ushın raxmet. Saw bolıń, aldımızda aman bolıń. Assalawma áleykum. Búgin úlken bayram, sońǵı qońıraw hám bizlerdiń 30 jıllıq, 20 jıllıq oqıǵan oqıwshılarımız kelip atır sálem beriwge. Aldımızda aman bolǵaysız, ustazlar. Hesh waqıtta shákirtlerimiz kelgen waqtında qushaǵımızdı ashıp, hámme waqıtta kúlip, oynap júrgeysizler aldımızda. Jasarıp, jaynap júrgeysizler. Sizlerge densawlıq, amanlıq tileymiz. Deymiz hámmege assalawma áleykum. Bayramlar hámmege oń bolsın. Ne deymiz, muǵallim? Muǵallim. Raxmet sizlerge bergen bilimlerińizge, qalmay júre beriń. Densawlıq bersin Alla taala. Hámmege úyde tınıshlıq bolǵanday. Toyda, merekede qatnasıp júre bereyik hámmemiz. Raxmet sizlerge. Al, hámmeńiz óskeysiz, óngeysiz, oń bolsa, shaqalaq bolsın. Etken xızmetlerińiz Alladan qaytsın, Qudayım. Balalarıńız, qızlarıńız aman bolǵay. Ózlerińizdiń altın baslarıńız aman bolǵay, Qudayım. Sol balalarıńızdıń aldında balalarıńızdıń ráhátin kórip, oynap kúlip, sol muǵallimlerdi sıylasańız, sizlerdi Quday sıylasın, xızmetlerińiz Alladan qaytsın. Raxmet, qaraqlar. Doslıq gúlshanine megzes bul zaman, kewil kewillerden suw isher mudam. Óziń dúziw bolsań, kópdur dos-yaran. Doslarıń ishinde bir dostıń bolsın. Bir qız bolıp ekewimizge kóz qısar, sonda da sır bermes bir dostıń bolsın. Ózi hámdam bolsın saǵan jasınan, studentlik waqtıń zaǵarasınan. Janımdı bereyin demesin saǵan, berse aytpay berer bir dostıń bolsın. Janımdı bereyin demesin saǵan, berse aytpay berer bir dostıń bolsın. Mirát etken joq, qoy dedik, mına izinen ertip kele bereyik, mirát etpese. Óz úyde otırmız ǵoy. Ya, ya, ol jaqta adam joq, ol jaqta. Muǵallimim ǵoy. Birewdiń úyi me, muǵallim emes pe? Jaqsı, tórge otır, tórge. Ya, muǵallim aǵa, xojalıqtıń iyesi basqa ǵoy. Qoya qoyshı, oybo, jańaǵı ne qılıp kete bermey. Otırıń. Bawırjan, eniń jıyna. Amanlıq bolsın, waqıt xoshlıq bolsın, mınaw berip atqan 20 jıllıqqa qutlı bola bersin. Enińdi jıynap otır deymen. Enimdi? Men enimdi jıynasam qayta jayılıp ketemen ǵoy. Qızlar, qalaysıńlar, amansıńlar ma? Zıyaratqa barıp qayttıńlar ma? Qabıl, jańa zıyaratqa baratırmız dep edi ǵoy. Qızlar, kese bar ma? Ne boldı, ne qoydı, bilmey atırmız, áytewir, bıǵır-bıǵır. Aytpa, sizler ma, ne ma? Júreklerimiz sháwkildep, biraq bayaǵı 11-klass bolıp atırmız, ne bolsa da. Qızıq deyseń ǵoy, ya, basqa joq, á? Birden 20 jıl ma? Sol ǵoy, молодец. 40-qa kelemiz be, 40-qa. Quda qálese, Alla aman joq bolsa degiler. Endi 60-ta, 60-ta. Soǵan deyin ketip qalmań, áne. Qoy, eshkim. Sizge de oń bolsın, balalarıńız kelip atır. Aytpa. Quwandırıp atır. Oy, oy, aytpa. Bir jılap aldıq, bir kúlip aldıq degenge qaraysań ǵoy. Quwanıp atır, balalar basılıp qalǵan. Basılǵan xojalıq bolǵanı endi jaqsı bolıptı adamlar, balalar kóz tiymez. Maǵan usaǵanlar ma? Ey, ózińdi páske taslama, ózi hesh waqıtta. Ya, balam dep attı. Maǵan usaǵan deme. Óziń jaqsı jaǵınan uqsatpaydı. Jaman jaǵınan uqsatpaydı hesh qanday. 99 954. Ne bul? Jas órim emes pe? Ámme. Almay aq qoyayın. Ma. Házir shay ákeleyin. Sara apa, sol 20 jıllıq bárimizge qutlı bolsın. Sol úyińizge kelip atırǵan, úyińizde toy bolsın, tolı dasturxanda keleyik. Bárimiz úyińizge barsaq, tolı dasturxanǵa barayıq, toyǵa barayıq. Sol baxıtlı bolıńlar bári, juptarıńızbен. Sol usı 20 jılımızdı aman-saw jaqsılap ótkizip alayıq. Главный sol ǵoy, densawlıq bárimizge. Aytpa, sonı ayt de. Siz ne? Usı menen 40 jıl boladı eken. Joq, 40 jıl emes. Ózlerimiz 40-qa shıǵarmız. 40 jıl toy beremiz. Ay, Quda qálese, 2 jıldan. Aytam, aytayıq, esik, tost. Qız sıylaǵan qısır qalmas deydi, mına qızlar da, al, ne qılsın, aytsın. Bir qız, bir ul aytıw kerek. Jiber, jiber, jibere ber. Ya, bir aytıp. Bul usı jıynalǵanımızǵa, kórisip atqanımızǵa men óte quwanıshlıman búgin. Sara apa, sizge úlken-úlken raxmet. Osınday kúnlerge jetkergen sizlerdiń arqańız, ya. Osınday úyińizge kelsek, quwanısh toyǵa kele bereyik. Áwmiyin, áwmiyin. Sol ushın alıp qoyıń deymen. Qızlar, sizler de ayta alасыз. Qızlar, ayt, qızlar. Ózi tórt qız ekensińder ǵoy. Qız sıylaǵan qısır qalmaydı deydi. Ayta ber. Men tostqa shaqırdım. Jańadan kelgen qız, новый qız. Новенький ma? Yaqshı, mine, biz búgingi jıynalısımızdıń baslı sebepshisi, sol mektep pitirgenimizge 20 jıl bolıp atır eken, oń bolsın bárińizge de. Sol endigi jaǵında ul-qızlarımızdıń 20 jıllıqlarında otırǵaymız. Áwmiyin. Búgin pitirip atırǵanda 20 jıl bolıptı dep. Sol, mine, ustazlarımızǵa raxmet, aldımızda aman bolsın, qatnasıǵımızdıń aldı bolsın. Endi men kóbisin tanımayman, tanısa beremiz ǵo, endigi jaǵında. Quda qálese. Boladı, sol. Máńgi bolsın qatnasıǵımız. Awa. Ay, razı. Juldız, ayt. Qoyshı, mına balalar. Mine, búgingi awızbirshilikke jıynalıp atırmız. Hámmemizdiń shańaraǵımızda jaqsı niyet toy bolsın. Sara apa, mine, oń bolsın, mına balalarıńız kelip quwanıp atırsız. Qızlarımız aman bolsın, hámme waqıtta, ne deymiz, quwanıshlı, yoshlı bolıp júre beriń. Ámin. Ishpegen soń tost ayta almaysıń da. Araq ishiw kerek, ya? Sol ǵoy. Araq ishpeseń de bolmaydı da, qızıq bolmaydı. Birinshi márte shańaraǵıńızdı esigin ashıp atırmız, sebep 20 jıllıq, shákirtlerińiz kóbeyip, izińizde jasarıp, jaynap júripsiz. Raxmet bilim bergenińiz ushın. Hámme muǵallimlerge ózlerimizdiń minnetdarshılıǵımızdı bildiremiz. Hámmeńizdiń shańaraqlarıńızǵa barsaq, toy dep barayıq, awızbirshiligimiz máńgi bolsın. Hesh waqıtta dasturxanımızdıń tórt múyeshi jıynalmasın. Nanımız qalıń bolsın, elimiz tınısh bolsın. Sol hámmege jaqsı tilekler. Ay, saw bol, saw bol. Mına kúni menen jaqsı tilekler aytılıp atırıptı. Hámme tilekler qabıl bolsın. Ámin. Qatnasıǵımızdıń aldı bolsın. Ámin. Keyni budan hám bekkem bolsın. Ámin. Toyǵa barǵaymız, kimniń úyine barsaq ta. Eń jaman kúnlerimiz usınday bolıp, jaqsı kúnlerimiz budan hám zor bolsın. Ámin. Ne qılaymız, mına endi kafede ótkeremiz ǵoy keyingi 20 jıllıǵımızdı. Sonı aman-saw tarqatıp, mına adamlar "Wow" deytuǵınday qılıp ótkerip alaymız. Ókpelegen qoyayıq júzinde. Awa. Kim ókpeledi? Dım jaqsı. Ya, ulıwma aytaman da. Araq iship alıp, ókpelep qoymaydı. Maǵan qaray berme, men ishpeymen ǵoy. Bári jaqsı bir, mına bir bir kóbirek iship jibere ǵoy bunda. Al, sol ǵoy, tost qılaysıń da. Bir iship jibere. Qızday bolıp ketpa, qızday bolıp ketpa. Men óleń aytaman. Kimler ishpedi? Qızǵa qıymaptı ǵoy deydi. Renjip atır. Qoy. Shetnedi. Sálem. Assalawma áleykum. Qáne. Keyin qızlar aytıp jibere ǵoy. Sizler ayttıńız ba? O, hámme aytıp ketti. Juldız ayttı ǵoy, Juldız. Qay Juldız? Aw, ayttı olar. Ayttı. Mına qızlar aytadı, alıstan kelgen. Dostlar, Qudayım, Alla dárgayda qabıl bolsın. Hámmeńizdiń bayramlarıńız benen. Usınday jaqsı kúnde jıynalıw hámmemizge jáne nesip etsin. Áwmin, áwmin. Hámme úyine tınıshlıq, bala-shaǵańızǵa ne deymiz? Tapqan-tergenińiz bala-shaǵańızǵa buyırsın. Áwmin. Áwmin, áwmin. Sóytip júre bereyik. Ayta ber. Kim, mına balalar aytsın. Tanıdıń ba? Ne deymiz, búgin sebep toylarıńız toyǵa ulassın. Qudayım 25 jıllıq, 30 jıllıqlarda da kórisiw nesip ete bersin. Hámmeniń shańaraǵında bekkem densawlıq, bala-shaǵalarıńız aman bolıp, tórt kóz tól, sóytip toylarda qatnasıp júre bereyik al. Sol ushın ala ǵoyıń. O, balalarǵa, balalarǵa aytsın endi. Bir eki. Madi, привет. Tola bersin. Áwmin. Uzaq aman bola bersin. Razı bolsın. Muǵallim, sizge de raxmet sol. Biz osınday jaǵdayǵa jetkizip. Sizlerdiń arqańız ǵoy, áytewir. Bárińizge de raxmet, sıylap kelip otırıpsızlar. Qadamlar qutlı bola bersin bárińizge. Пока. Qalǵan restoranda jaǵasına bersin. Sen ayt. Rasul aytsın endi. Quralǵa aytpayman ǵoy, az-mazdan keyin jiber dep. Qız bolıp, qız bolıp. Tolıńız tolı bolsın. Ámin. Sol 86, búgin 20 jıllıq boldı. Jıynalıp atırmız, áytewir. Hámmeńiz semyasına tınıshlıq. Densawlıqlarıńız bekkem bolsın hámmeńiz. Raxmet sizge. Ne qılaymız? Новый godtıń dep alıp jibereyin. Boldı, boldı. Al, ala endi. E, sonday ma? Kamera ma? Yaqshı, yaqshı. Құрметті шәкірттерім, бүгін 20 жыл деп бас қосып жатсыңдар ғой. Сыйлап келіп жатсыңдар. Сыйлағандарың рахмет. Сіздерді Құдай сыйласын. Алладан не тілеген болсаңдар, тілектерің қабыл болсын. Әмин. Ер жеткенсіңдер. Адам болғансыңдар. Халық қатарына қосылғансыңдар. Аллаға қате шүкір дейміз. Мына өсіріп жатқан ұл-қыздарыңның рәтін жұбайларыңмен теңдей көріңдер. Сол ұлдарыңнан, қыздарыңнан қандай үміт еткен болсаңдар, үміт күткен болсаңдар, сол үміттерің орындала берсін. Өздеріңнің орындалмаған армандарың, Құдайым, балдарыңнан, қыздарыңнан орындалсын. Ұстаз деп сыйлап келіп жатсыңдар, сіздерді Алла сыйласын, Құдай сыйласын. Недәуір кеуіліміз көтеріп қалды. 20 жылдан кейін кездесіп жатырмыз. 20 jılǵa deyin kórmegen oqıwshılarım da bar. 5 jıl degende 20 jılǵa jasadım. Ya, ol gezde mınaw jas qız edi ǵoy. Qudayǵa shúkir, kelip atırsıńlar, sıylap atırsıńlar. Qızlar, sizlerge de raxmet. Alıstan arbalanıp, jaqınnan dorbalanıp degen, mına alıstan kelgen baldarımız da bar. Usı 20 jıllıq dep sol tolıq Qazaqstan, bir sheti Qazaqstan, bir sheti Rossiya degendey, sol jaqtan kelgen mına baldarımız, qızlarımız bar. Qudayım sizlerdiń de, bizlerdi sıylap atırsıńlar ǵoy, sizlerdi Quday sıylasın. Sizlerdiń de ul-qızlarıńnan rátin kórińder. Ne deymiz? Mına uldarıń, qızlarıń úylengen toylarında 20 jıllıq dep atırsıńlar ǵoy. Sol uldarıńnıń 20 jıllıǵında, 10 jıllıǵında, osınday qızıqlı kúnlerinde bas qosıp júre berińder. Hesh waqıtta juptarıń jazılmasın, awızbirshilikleriń mıqtı bolsın. Ne deymiz? Aytayın desem, kóp. Eń baslısı densawlıq bolsın. Sol densawlıq bolmasa, awızbirshilik bolsın. Awızbirshilikleriń mıqtı bolsın, máńgilikke bolsın awızbirshilik. Raxmet, kelip atırsıńlar, qızlar. Zvonok boldı. Boldı, atap ketpe, ne? Sizde otırǵan jaqsı boldı, sol ayaǵın tawıp ketti. Qalaysıń, amansıń ba? Qalay, sozayıq pa, ya? Bizler dep aytıp tura beremiz, bılay. Любой кезде iship kete beredi. Saqaw bolıp kete bere ma? Qalaysıń, ne, amansızlar ma? Oń bola bersin, hámmeńizge. Ol qatınlarım mına jaqqa otıratın shıǵar, olar tórge otırmaytın shıǵar. Ya, ol, ya, tórge turıptı mına jerde, úshewi. Kesh kelgen ushın ba? Endi kelemen dedi ǵoy. Yaq, men otıraman. Qayta almaydı ekenmen, qayta bersin. Leylanıń nesine ketip otır? Endi baqpa dep. Bas qosıp atırmız ǵoy bárimiz. Mına sebep mına 20 jıllıq, 25-may. Mına 20 jıl ótkende de kórgenimiz bar, kórmegenimiz bar, bárimiz aman ekenbiz. 20 jıllıqlarıń qutlı bolsın. Denlerimiz saw bolǵay bárimizdiń de. Bala-shaǵalarımız aman bolıp, jańa kúnime jaqsı tilekler aytıp, 30 jıllıq, 40 jıllıqqa da jetiwi nesip etsin. Bárimiz de bir xojalıqtıń iyesi, bir xojalıqtıń gúllerimiz. Sol bas aman, bawır pútin, pútin gezlesiw nesip etsin bárimizge. Sol ushın alsın. Izbe-iz al, ne qılıń da. Jas doslar, qızlar, balalar, hámmeńizge de 20 jıllıqlar qutlı bolsın. Ne qılayıq, áytewir, sonday awızbirshilikte, sıylasıqta bolǵaymız. Hámme úyge barsaq, toy dep bara bergenbiz. Sara apa, áytewir, sizge de raxmet. Mına quydıń ba? Áytewir, sol balalarǵa, áytewir, tárbiya berip, sabaqtı berip, bilimdi berip, ne qılıp atırǵan ekensiz. Áytewir, úyińizge kelip atırǵan ekensiz. Jańadan bek bolsın. Toylarǵa bara bergenbiz. Tórt kóz hámmeńizge de qutlı bolsın. Áwmin, áwmin. Aldıq pa? Pricep joq pa? Mına siz sebep ushın 20 jıllıq ǵoy. Qudayım oń bolsın hámmeńizge. Qudayım bala-shaǵańızdıń aldıńızda aman bolıń hámmeńiz. Sara apa. Ustaz. Oqıtpadıń da, sonda da kelip otırmın deseyshi. Men oqıtqan joq, biraq men. Biraq bizge shıǵarıp qoya negizi, ya, usılar ushın, ya? Ya, mına men bir ózim de oqıtqan joq ta. Muxtar adam bolmaydı. Ana jaqta otır, ana. Shańaraǵıńızda kelip, shańaraǵıńızda kelip, Qudayım toy bolsın. Ámin. Mına, osı oynap ósken jigitler, qızlardıń bárińizdiń úyińizde toy bolsın. Ámin. Biz oynaymız, kúlemiz, sonday ǵoy. Qudayım, hesh kim úyinde jamanlıq bolmasın da, tek toy bolsın, bolǵan. Ámin. Al, Quwat. Timur, birewiń aytıń. Hámme baxıtlı bolsın dep boldı da. Endi hámmege qutlı bolsın, semyasına baxıt, jumıstaǵı tabıs, hámmege awzı ashıq bolsın. Quwanısh kúnde qatnasa bereyik. Ámin. Ustazǵa raxmet hámmege. Ne qılayın, sol, hámmeńizge qosılaman, aytıp atqan sol tileklerińizge. Sara, raxmet, shaqırıp atqan ekensiz. Sol úyińe kelseńiz, toyǵa keleymiz, Qudayım. Sol, hámmege zor densawlıq. Jaqsı ótkerip alǵaymız. Sonı ayt, главный. Sonı ayt, bárinen. Mına shetler bar ǵoy. 20 jıl baslap oń bolsın hámmeńizge. Sol awızbirshilikte dasturxan otıra bereyik, sol. Úyińiz jayǵan ekensiz. Raxmet. Al, qalǵan balalar. Boldı ǵoy. Oń bolsın bárińizge. Sara, jayıp atqan dasturxan toyǵa jayılsın. Aldımızda áytewir muǵallimsiz ǵoy, dámla. Aman-esen júre beriń, oynap kúleyik. Hámmeńizge sol tilek, bárin ayttım ǵoy, sol bárin. Ómirim 10 jılǵa uzarǵan shıǵar men. Qudayǵa shúkir. Uzarǵan shıǵar. Boldı, alıń endi. Úyine barsaq, jaqsı kúnge barayıq. Toy dep júreyik. Sara apa, dasturxan jayıp atsın, dasturxan máńgilikke jayılsın. Ámin, ámin, aytqanıń kelsin. Ne qılaymız? Hámme úyine toyǵa barayıq. Ámin. Ámin. Qudayım, sizler hám úylenip ketkensiz, Qudayım, mına semyalı bolıp ketkensiz, ya. Ámin. Sizlerdiń baxıtlı toyıńızǵa kelin nesip etsin. Ámin. Bizler hám ekinshi. Bizlerdiń klasta Rústem bar. Sen qabıl bolma. Qabıl bolǵay. Aytsańshı, sen ekinshi ne qılmaysań, Qudayım. Erteń úylenip ketkensiz, Qudayım, ya Alla.